Дзӕуджыхъӕуы ӕрдзон газимӕ баст приборты уавӕрмӕ сӕ цӕст дарынц специалисттӕ. Коммуникацитӕ баивынц, науӕд вентиляцион канал раст куы нӕ фӕкусы, уӕд арӕх расайынц фыдбылызмӕ. Сӕрмагонд службӕты кусджытӕ рейдтӕ саразынц ӕппынӕдзух. Сӕ сӕйраг хӕс у цӕрджыты стыр бӕллӕхӕй бахъахъхъӕнын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фыдбылыз ма руадзыны тыххӕй домӕнтӕ баххӕст кӕнын алы лыстӕг хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ стыр бӕллӕхмӕ расайа. Газы службӕйы кусджытӕ ахӕм цаутимӕ ӕппыныдзух ӕмбӕлынц, фылдӕр хи хӕдзӕртты. Уым закъоны сӕрты ахизгӕйӕ, барвӕндонӕй системӕмӕ бахӕссынц ивддзинӕдтӕ, йӕ хъаруйӕ фылдӕр скусын кӕнынц хъармгӕнӕн пецтӕ ӕмӕ афтӕ ӕгас регионы дӕр. Шланг по возможности газовый поменяйте тоже. Шланг газовый? Газовый шланг, да. Вот этот поменяйте. Это тоже уберите. Так вроде все нормально у вас. Ахӕм рейдты руаджы сбӕрӕг вӕййы хӕдзары хицӕуттӕ бӕстон кӕм скодтой куыстытӕ, кӕм та бацауӕрстой фидар ӕмӕ хӕрзхъӕд ӕрмӕгыл. Мӕнӕ уымӕн хорз дӕнцӕг, бындурон цалцӕг, коммуникацитӕ фӕивтой, газы гӕрзтӕ сты ног ивд, сӕ хӕрзхъӕддзинад сын бӕрӕг кӕнынц афойнадыл. Николай Гречкин раздӕр газы службӕйы куыста. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зоны, профилактикӕ уӕлдай кӕй никуы вӕййы. За газом нужно смотреть, потому что это одно из таких веществ, которое само по себе взрывается. Ивгъуыд аз ӕрмӕст сывӕллӕтты рынчындонмӕ бахаудысты пациенты, фесты газхъӕстӕ. Статистикӕ ахӕм чысыл регионӕн бӕрзонд у. Фылдӕр хатт сабитӕ бӕлӕхы бахауынц, газы хӕтӕлмӕ ӕнӕзакъонӕй кӕм бавналынц, уыцы хӕдзӕртты. Арӕхдӕр ахӕм цӕрджытӕм нӕ хъары ныхас, адӕймаджы цард ахсджиагдӕр кӕй у, уый тыххӕй. Кто-то пускает, кто-то не пускает. То есть, ну, в основном, если честно сказать, не пускают те, у которых какие-то нарушения бывают. Самовольные подключения у кого бывают. То есть перенос, например, газовой колонки, например, на балкон или еще куда-то. То есть там, где самовольное подключение, там 99% это нарушение. Ам та хъӕндзинӕдтӕ рӕбынӕз агурын нӕ хъӕуы. Адӕм хъармгӕнӕн гӕрзтӕ ӕвӕргӕйӕ вентиляцион каналтӕ раст нӕ ауадзынц, науӕд та сӕ бынтондӕр не скӕнынц. Фыдбылызӕй тӕссаг ма уымӕн вӕййы, ӕмӕ сыгъд газ ӕрдзон газӕй уӕлдай тӕф нӕ кӕны. Дыууӕ-ӕртӕ улӕфты фаг вӕййы сыгъд хъӕстӕ фӕуынмӕ. Ходим по домам и напоминаем гражданам о мерах безопасности в период прохождения отопительного сезона. Напоминаем им, что газовое оборудование нуждается в обслуживании хотя бы раз в год и что обслуживание это должны проводить сертифицированные специалисты служб газа, что нет необходимости самим это проводить и даже запрещается. Сыгъдхъӕстӕ чи фӕвӕййы, уыдоны нымӕц зын банымайӕн у. Арӕх фыццаг медицинон ӕххуыс дӕр фаг вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр медиктӕ сидынц бӕллӕхы фӕстӕ дохтырты ӕркаст бӕстонӕй ацӕуын. Ӕнӕниздзинадыл фӕстиуджытӕ уый фӕстӕ дӕр банкъарынц. Известно нам всем из школьного курса биологии, что самое молодое образование – это мозг. И больше всего чувствителен к любой нехватке кислорода наш мозг. Поэтому и не симптомы, которые я перечислил до того, в основном первые симптомы неврологические, самые тяжелые, которые остаются впоследствии тоже неврологические. Связано это с тем, что углекислый газ вступает в соединение с гемоглобином и блокирует перенос кислорода. Фыдбылызӕй хи бахизынмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ сидынц хӕдзӕртты фӕздӕг ӕмӕ сыгъд газы датчиктӕ сывӕрын, уыимӕ ма арӕхдӕр бӕрӕг кӕнын, вентиляци раст кусы ӕви нӕ, уый. Зазойты Фатимӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.